batuk kan, paru-paru penyakit kan dari dulu masih kecil paru-paru basah kan, paru basah sesak napasnya. Terus batuk tuh nemen, batuknya tuh kan, mana batuk nih kan kita kalau batuk terkencing-kencing, sakitnya perutnya sakit, kalau batuk napas nih sesak, tidak tahu napas aku. Itu tidak tahu kan, dan tuh nyala lah suntik aku tidak sembuh lah 2 kali sembuh kayak 5 hari kumat lagi, 5 hari kumat lagi. Nyala nanya dengan Bisarija, aku Bisarija obat aku lah bi, aku lah suntik lah berobat tidak sembuh ya aku. Lah ditunjuk ini dengan Bisarija ada obat itu aja. Kalau bisa dia teleponinya dengan dia. Iya. Coba bi minta-minta ya sembuh pakai obat ini bi aku nela berobat kemana-mana. Aku ini penyakit ini dari kecil aku kan, dari masih bayi, aku kumat-kumatan penyakit itu tuh. Iya. Lama aku nih. Kalau musim hujan kumat kan paru-paru basah nih kan. Nggak tahu lah pakai ini beli ini lah diteleponin Harija kan agak mending. Ya telepon ngubungi ya suruh beli obat ini, jago bi sembuh tak bi jago, ya tak sembuh kata insya Allah ini kan obatnya herbal katanya, tidak pil katanya, ya udah galak aku bi jago gila aja mahal yang penting cepet sembuh aku, ya lah makan inilah minum ini ya agak mending alhamdulillah sembuh, batuknya tidak lagi, jago sesaknya tidak lagi, agak mendingan napasnya. Iya dalam seminggu pakai ini habis kan ini kan setetes nih 10 kali 10 tetes pagi bangun tidur, nah bangun tidur netes ke ya kita belum makan belum minum netes ke lagi 10 kali, sorenya ya jam 5 10 kali lagi tetesan tuh rutin sampai habis, tapi alhamdulillah ya sembuh pakai itu alhamdulillah lah do nih 4 bulan tidak kumat-kumat dia nih tidak langsung sembuh ya berutin dikit-dikit tenang ini. Nah sembuhnya tuh tadinya kan makan obat ini 2 hari berkurang batuknya kan, kayak 3 hari berkurang itu tidak langsung sembuh jadi dikit-dikit ini. Kita ngantuk terus makannya nafsu nemen makannya ya lemak tidurnya lemak makannya ya nemen, kita biasanya kita makan tidak rutin jadi rutin makan terus nak ngemil baik makan obat itu.